لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser ki dan iman, de sitiasion ki Allah Azza wa Jalla finn met devan nou. Enn, bann frer, bann ser ki dan iman, li trouv dan dunya, e deziem, li pou dan axira. E ki sa de sitiasion la, sa de lokazion la, sa de moman la, li ena relasion enn a lot. E ki enn fwa ki enn personn li donn an konsiderasion sa lokazion ki li gagn dan dunya pou li debout devan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa li pou vinn enn mwayin pou li parfer lokazion ki Allah Azza wa Jalla pou donn li pou debout devan li lezour Qiyama. Bann frer, bann ser ki dan iman, sa de kiksoz la, enn ki trouv dan dunya, se swalat. E deziem ki trouv dan axira, se zour ki nou ena pou debout devan Allah Subhanahu wa Ta'ala. E toulede, an verite, se debout devan Allah Azza wa Jalla. Swalat, se enn moman ki Allah Rabbul Alamin finn donn nou lor later pou nou debout devan Allah Subhanahu wa Ta'ala. E lezour Qiyama, pou ena enn moman e pou ena enn evennman ki pena personn pou kapav sape de sa, kot nou tou, nou ena pou debout devan Allah Azza wa Jalla. Me sel kiksoz, bann frer, bann ser ki dan iman, ki pou kapav sov sa deziem lokazion, sa moman ki nou pou fas a fas avek Allah Rabbul Alamin, se kantite konsiderasion ki nou finn donn sa bann moman ki Allah Azza wa Jalla finn inpoz lor nou, lor later, pou nou debout devan li. Si enn personn, li donn konsiderasion ki bizin so swalat, sa ibadat ki li pe debout devan Allah Azza wa Jalla, li prezerv li, li fer li dan so ler, li fer li kouma bizin, li fer li an jamaat, li fer li dapre sunna, li pran kont bann drwa seki bizin ladan, li kapav gard lespwar ki lezour Qiyama, kan li pou debout devan Allah Subhanahu wa Ta'ala, li sa moman la, li pou travers enn moman ki fasil. Me par kont, selwi ki li finn gagn lokazion lor later pou debout devan Allah Azza wa Jalla, swa li kategorikman refize, parski li pa fer swalat exsepte dan vandredi, ouswa mem vandredi osi li pa fer, ouswa li fer swalat, me li pa pran kont pou aprann sa ibadat la, ouswa li fer swalat, me dan enn misie li pa fer li an jamaat, li pa donn drwa swalat ki bizin, alor per sa zour ki ena pou debout devan Allah Azza wa Jal, per sa zour la, parski an verite li pou regrete sa zour la. Bann frer, bann ser ki ena iman, ena plizier hadith e plizier ayat Koran kot Allah Azza wa Jal, li finn montre nou ki selwi ki prezerv sa moman ki Allah Azza wa Jal finn donn li pou li debout devan li lor later, Allah Azza wa Jal pou prezerv li lezour Qiyama. Me par kont, selwi ki li fer neglizans sa lokazion ki Allah Azza wa Jal finn donn li pou debout devan li lor later, lezour Qiyama, li pou regrete. Donk, inshallah, dan nou khoutba pou azordi, nou get sa relasion seki ena ant sa de moman ki enn personn ena pou debout devan Allah Azza wa Jal. Enn lor later, ki Allah Azza wa Jal finn inpoz lor nou sink fwa par zour pou nou debout devan li kom enn kiksoz seki obligatwar, e lot se lezour Qiyama, zour ki sakenn parmi nou, nou ena pou debout devan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Sunan at-Tirmidhi, raporte par Hurayth ibn Qubaysa, rahimahullah, al-Tabi'i, li dir, أتيت المدينة فسألت الله جل وعلا أن يرزقني جليسا صالحا. Li dir, mo finn vinn dan Madina, e avan ki mo rant dan Madina, mo finn demann dua avek Allah Azza wa Jal, pou ki Allah Rabbul Alamin li donn mwa lokazion pou mo asiz avek enn bon konpagnon, e pou mo asiz avek enn dimoun ki ena iman, mo profite avek li. Li dir, فجلست إلى أبي هريرة رضي الله عنه وقلت له، li dir, mo finn gagn lokazion pou kotway Abu Hurayra radiyallahu anhu, e mo finn asiz avek li, mo finn dir li, يا أبا هريرة، إني سألت الله أن يرزقني جليسا صالحا. Li dir, o Abu Hurayra, avan mo vinn dan Madina, mo finn demann dua avek Allah, pou ki Allah Azza wa Jal fer mwa zwenn avek enn bon konpagnon, avek enn bon dimoun, afin ki mo profite avek li. Li dir, mo finn dir avek Abu Hurayra radiyallahu anhu, قال: فعلمني حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لعل الله أن ينفعني به. Li dir, mo dir avek Abu Hurayra radiyallahu anhu, o Abu Hurayra, ansegn mwa enn konesans, ansegn mwa enn kiksoz seki to finn tande depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, afin ki Allah Azza wa Jal li fer mwa profite avek sa. فقال أبو هريرة رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، Abu Hurayra radiyallahu anhu li dir, mo finn antann le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dir, إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. Premie aksion ki Allah Azza wa Jal li pou fer zizman lor la lezour Qiyama, se konsernan swalat enn personn. فإن صلحت فقد أفلح وأنجح. E si arive li finn pase, so swalat an bon eta, so swalat li dan enn sitiasion ki Allah Azza wa Jal li satisfe avek li, alor sa personn la, li pou fer reisit e li pou pase. وإن فسدت فقد خاب وخسر. E si arive li finn fel, si arive so swalat pa satisfer Allah Subhanahu wa Ta'ala, alor sa personn la, li pou regrete e li pou dan perdision. Bann frer, bann ser ki ena iman, sa se relasion seki ena ant sa moman ki Allah Azza wa Jal li finn inpoz lor nou pou nou debout devan li dan dunya, dan swalat, e kouma li ena enn relasion avek lezour Qiyama. Premie aksion ki Allah Azza wa Jal pou demann nou, se konsernan sa sink fwa swalat la. Sa sink fwa swalat la, bann frer, bann ser ki ena iman, Allah Azza wa Jal pa pou zis demann nou, eski to ti fer li? Me Allah Azza wa Jal pou demann nou, eski nou finn fer li dan so ler? Parski Allah Azza wa Jal li dir, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Nou finn inpoz swalat lor bann mu'min dan bann ler ki presi. Se pa bann ler ki nou, nou swazir. Eski etan ki misie, nou finn fer li an jamaat dan masjid, ouswa Ouswa kelkepar li lour pou nou. Ouswa kelkepar pou vinn dan masjid li lour pou nou. E samem moman kan finn ariv Maghrib, kan mo dir mo fatige, mo pa pou al masjid, mo fer swalat dan lakaz, tou sa fatig seki mo ena la, kouma madam dir ou al pran divin pou mwa, galoupe ou ale. Ki exkiz mo ena devan Allah subhanahu wa ta'ala? Ki exkiz mo ena devan Allah azza wa jal? Fek la, pa ti pe kapav deboute. Ou finn trouv ou ena pretex pou fer swalat dan lakaz. Me kouma madam dir, ouswa patron telefone, ouswa kliyan dir ou pe vinn peye, mars kelke mil, vini, galoupe ou ale. Eski ou trouv ou, ou ti ena rezon pou dir ki mo pa finn kapav fer swalat an jamaat dan masjid? E pa zis sa ki Allah azza wa jal pou demann ou. Pou demann ou kouma ou finn fer sa swalat la. Eski Allah azza wa jal, bann frer, bann ser ki ena iman, pa finn anvway enn mesaze, sallallahu alayhi wa sallam, pou ansegn nou kouma pou fer swalat? Eski se pa limem ki finn dir, "صلوا كما رأيتموني أصلي"? Fer swalat parey kouma zot finn trouv mwa fer swalat. Me kouma li posib ki azordi nou dir nou ena enn sel profet, nou dir sa kouma enn slogan ki nou fier de sa, e answit dan enn sel masjid, nou trouv 40, 50, 100, par milie fason fer swalat? Eski nou ti ena 1000 profet, nou? Eski nou ti ena 40 profet? E enn sel profet finn dir, "صلوا كما رأيتموني أصلي", fer swalat parey kouma zot finn trouv mwa fer swalat. Donk Allah azza wa jal pa pou zis demann ou, eski ou finn fer swalat? Me Allah azza wa jal, ansam avek sa, pou demann ou tou bann kitsoz ki atase avek swalat, eski ou finn fer li, wi oubien non? Li pa sifi, bann frer, bann ser ki ena iman, pou ki nou dir, me samem swalat mo finn trouv mo papa fer. Samem swalat mo dada ti pe fer. Ou papa, ou dada, kan ti ena tabazi, kan ti ena biznes, ti pe fer kont lor papie, ou servi kalkilatris azordi. E kan mo dir ou kifer ou pe servi papie, ou pou dir bolom la, li finn perdi par milion papie, li pa ti konn konte. Mwa la, kouma mo servi teknolozi modern, mo aprann. Mo aprann kouma pou servi li, afin ki mo kapav fer mo biznes bien, mo pa perdi. Enn sou osi mo pa perdi. Kan li vinn dunya, ou papa pena rezon. Kan li vinn din, mo papa ti pe gagn wahi parey kouma profet. Akoz sa, seki li fer, mo bizin fer parey. Kouma nou zize, bann frer, bann ser ki ena iman? Pa oubliye sa swalat la ki Allah azza wa jal finn inpoz lor nou. Enn moman ki nou pe debout devan Allah azza wa jal, e li finn inpoz lor nou pou nou debout devan li avek respe. Respe, se pa dan ou linz. Respe, se dan fason fer li. Fason ki finn ansegn ou pou fer li. Me si ou fer neglizans konsernan li, definitivman, zour ki ou pou debout devan Allah azza wa jal, Allah Rabbul Alamin pou demann ou swalat. Pou demann ou sitiasion swalat, kan ou finn fer, se akoz sa bann neglizans la. Kouma Abu Hurairah radiyallahu anhu li dir, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "فقد خاب وخسر." Sa personn la, sa zour la, li pou regrete e li pou dan perdision. Nou finn gagn lokazion pou apel nou sir Allah azza wa jal. Plizier lokazion ki Allah Rabbul Alamin finn donn nou. Enn pou debout devan li sink fwa par zour. Bann frer, bann ser ki ena iman, asize, poz ou mem kestion. Ki kantite okipe ou finn kapav okipe, ki sink fwa swalat par zour ki ou pa finn kapav fer? Imazinn, pran kont labank, gete kantite zero ki ena dan ou milion. Nek panse dan sak sink fwa swalat, konbien zero pe diminie? Sa se zis enn kiksoz ki finn met dan ou latet. Ou finn zis sa, se enn lafreyer ki ena dan ou latet, me ki anverite ou konn bien, 10 minit pou mo fer swalat, zame li finn fer ou perdi ou rizk. Enn grin diri an mwins, ou pa finn manze lakoz ou finn fer swalat. Ou finn manz kantite ki Allah azza wa jal finn ekrir pou ou. Donk, bann frer, bann ser ki ena iman, sa se premie relasion seki ena ant sa moman ki Allah azza wa jal finn donn nou pou nou debout devan li, dan dunya, dan swalat, e seki ena dan lezour qiyama, kan se sa mem premie kiksoz ki Allah azza wa jal pou demann nou lezour qiyama. Bann frer, bann ser ki ena iman, swalat, li enn ibadat ki fasil. Swalat, li enn ibadat, sirtou kan Allah azza wa jal li pa eprouv nou par bann maladi. Nou trouv nou fasil pou fer roukou, fasil pou fer sizda, fasil pou fer tou so bann ibadat seki ena ladan. Me eski Ou pe atann sa zour ou debout devan Allah Azza wa Jal, kan Allah Rabbul Alamin pou ordonn tou bann dimoun fer swalat. Kan Allah Azza wa Jal pou ordonn tou bann dimoun fer sizda. E kan ou pou get ou dan sa sitiasion, enn zour ki pe debout devan Allah, fas a fas, sizda, fasil sa, ki ena ladan? Me si dan dunya ou pa finn regilie dan swalat, si dan dunya ou pa finn fer sizda kouma li kouma bizin, imazinn sa zour kot Allah Azza wa Jal li pe dir, يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود. Zour ki nou pou anlev, nou pou devwal saq, setadir konsernan tibia, e nou pou dir enn dimoun, pou dir bann dimoun, fer sizda, fer sizda. Ki ena difisil ladan? Ki ena inposib ladan? Kan nou kapav fer sizda, dimoun ki fer yoga kapav fer li, fer li sa osi. Me Allah Azza wa Jal li dir, فلا يستطيعون, sa zour la, boukou pa pou kapav fer li. Boukou pa pou kapav fer li. Kifer, eski ou ti malad? Eski ou finn fer operasion? Eski ou pe bizin sez pou asize? Non. Allah Azza wa Jal li dir, وقد خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. Sa zour la, zot figir, lafreyer pou aparet. E dezoner pou tous zot. Pou ki rezon? وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Parski se sa mem bann dimoun ki Allah Azza wa Jal ti pe ordonn zot pou fer sizda lor later. Zot ti an bonn sante, zot ti ena kapasite pou fer li, me zot finn refiz fer li. Me zot finn refiz fer li. Se pou sa ki Allah Azza wa Jal, kouma enn pinision, lezour Qiyama, malgre ki pa pou ena okenn maladi, malgre ki pa pou ena okenn operasion, pa pou ena okenn obstak, me zis akoz sa larogans ki nou finn refiz pou fer sizda devan Allah Azza wa Jal dan dunya, lezour Qiyama, Allah Rabbul Alamin pou priv nou sa faver la. E get kouma Allah Azza wa Jal li dekrir figir de bann ki pa pe kapav fer sizda. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. Sa zour la, lafreyer pou paret dan zot figir e bases pou tous zot. Me sa regre la, bann frer, bann ser ki ena iman, ki li pou profit nou? Ki nou pou profite si dan dunya, kan Allah finn done, mo pa finn fer swalat, mo pa finn regrete, ki mo pou regrete lezour Qiyama? Eski sa regre la pou profit mwa? Bann frer, bann ser ki ena iman, get ki Allah Azza wa Jal ankor li dir konsernan lezour Qiyama, konsernan bann dimoun ki pa fer swalat. Kouma Rabbul Alamin li dir, كل نفس بما كسبت رهينة. Lezour Qiyama, sak personn pou an otaz dan aksion seki li finn fer. Sak personn pou ena enn pese pou li, ki koumadir pou vinn kouma enn obstak. Allah Rabbul Alamin li dir, إلا المصلين, exsepte, إلا أصحاب اليمين, exsepte bann ki dan kote drwat, bann ki pou rant dan Jannah. في جنات يتساءلون. E sa bann la, dan Jannah, zot pou poz kestion. Zot pou demann enn a lot. عن المجرمين, konsernan bann ki dan lot kote, konsernan bann ki kriminel, konsernan bann ki pe bizin dan lanfer. ما سلككم في سقر. Ki kiksoz ki finn amenn zot dan lanfer? Ki kiksoz ki finn amenn zot dan lanfer? E get repons de sa bann abitan la. قالوا لم نك من المصلين. Zot pou dir kouma avek regre, nou pa ti parmi bann ki ti pe fer swalat. Nou pa ti parmi bann ki pe fer swalat. Premie rezon ki pou avanse par bann abitan lanfer. E sa rezon la, bann frer, bann ser ki ena iman, se avek regre, se pa avek fierte. Se pa avek sa dimoun ki ou rapel li dan dunya, ou dir li fer swalat, li dir koumsa, "E Allah pou ziz mwa, pa ziz mwa twa." Pa sa, pa sa langaz la pou ena la. Sa langaz la, se enn langaz regre. لم نك من المصلين. Nou pa ti parmi bann ki fer swalat. Me sa regre la, ankor enn fwa, bann frer, bann ser ki ena iman, ki li pou profit nou? Ki li pou profit nou si lor later nou pa finn regrete? Si lor later nou pa finn trouv nou pe fer erer, ki nou pa pe fer swalat? Eski nou pe atann lezour Qiyama, kan nou dan kote, nou pa dan kote drwat, pou nou dir avek bann dimoun, si zis mo ti kapav fer swalat dan dunya, mo pa ti pe fer swalat dan dunya? E si li pa atann sa moman la, donk bann frer, bann ser ki ena iman, reazir e pa fer neglizans konsernan swalat, avan ki nou debout devan Allah Azza wa Jal, sa deziem moman, ki li inevitab, ki Allah Rabbul Alamin pou demann nou pou fer sijda, nou pa pou kapav. E kan nou pe pran semin lanfer pou demann nou, ki kiksoz ki finn amenn nou ziska la, nou dir ki nou pa ti parmi bann ki pe fer swalat. Bann frer, bann ser ki ena iman, selwi ki ena neglizans dan swalat, an verite li pe refiz pou ki lezour Qiyama Allah Azza wa Jal lev li parmi bann bon dimoun, parmi bann siddiq, parmi bann pie, parmi bann shahid, parmi bann profet alayhimus salam. E li pa zis koumadir pe dir, mo pa le bann la zot konpagnon, me anmemtan, li pe koumsi exiz avek Allah Azza wa Jal, lev mwa parmi bann dimoun ki pli pir ki existe. Lev mwa avek bann dimoun ki pli pir ki existe. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir dan sa hadith, "Man hafadha alayha kanat lahu nur." Selwi ki prezerv swalat, lezour Qiyama, li pou ena lalimier avek li. Wa burhan, e li pou ena enn prev avek li. Li pou ena enn prev pou dir ki li finn viv dan lobeisans Allah Azza wa Jal. Wa najatan yawm al-qiyamah, e Allah Azza wa Jal pou fer li fer sikse lezour Qiyama. Wa man lam yuhafid alayha lam yakun lahu nur. Selwi ki pa pou prezerv swalat, ena neglizans konsernan swalat dan dunya, lezour Qiyama, li pa pou ena okenn lalimier avek li. Wala burhan, li pa pou ena okenn prev pou vinn prouve ki li ti parmi bann mu'min, ki pou vinn prouve li ti parmi bann bon dimoun, ki finn viv dan lobeisans Allah Azza wa Jal. Wala naja, e non pli li pou fer sikse. Wa kana yawm al-qiyamah ma'a Qarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay ibn Khalaf. E lezour Qiyama, li pou ansam avek Qarun, Firaoun, Haman e Ubay ibn Khalaf, bann pli move dimoun ki later finn kapav kone. Bann frer, bann ser ki ena iman, dan dunya, kouma nou dir sak fwa, enn voler, dimoun dir li voler, li ofanse. Dan dunya, enn voler, dimoun dir li voler, li ofanse. Dan dunya, enn droger, dimoun dir li droger, li ofanse. Imazinn ou lezour Qiyama, lakoz ou neglizans konsernan swalat, dan dunya, ou lev ou latet lao, mo enn mu'min mwa, pa vinn ziz mwa. Dan dunya, avek fierte ou dir, Allah ki pou ziz mwa, me ou pa fer swalat. Lezour Qiyama, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa koz initil. Li dir, Allah Azza wa Jal pou lev ou ansam avek Qarun, Firaoun, Haman e Ubay ibn Khalaf. Bann pli pir dimoun ki listwar limanite finn kone. Kanta Qarun, Firaoun e Haman, se dan lepok Mousa alayhi salam. E Ubay ibn Khalaf, se dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann pli pir dimoun, ki selwi ki pa fer swalat, Allah Azza wa Jal pou lev li lezour Qiyama. Kifer? Se sinpleman parski dan dunya, li finn refiz pou vinn debout devan Allah Azza wa Jal avek bann bon dimoun. Parski se enn prev ki enn dimoun ena bon dan li, ki li pe respekte drwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Rabbul Alamin finn inpoz sink fwa swalat lor li, enn dimoun ki pe respekte sa. E si se pa oumem ki kan nou gagn randevou avek enn dimoun, atann mwa 10 er tel plas, li vinn 10 er 15, ou montre li ou finn fatige. E ou dir li, to pa serye. Ou dir ou pa dir li. Ou pou dir li, to pa serye. Si li pa vini, pli pir ankor. Langazman ki ou finn pran avek Allah. Randevou ki Allah Azza wa Jal finn pran avek ou. E Allah Subhanahu wa Ta'ala pa finn zis pran langazman avek ou koumsa mem, me li finn osi met notification pou sink fwa donn azan. Sink fwa donn azan pou dir ou ena enn randevou avek Allah. Me ladan osi ou deklar sourd, ou pa fer li. Ladan osi ou pa fer li, ou pa vinn dan randevou seki ou finn fer, ou finn pran avek Allah Azza wa Jal. Eski ou pe atann ki ou Rab trouv ou enn bon dimoun? Eski ou pe atann ki ou Rab trouv ou enn dimoun ki serye? Bann frer, bann ser ki ena iman, et fran anver noumem, kisannla parmi nou dan lasanble kapav dir, mwa mo pa kone ki ena sink fwa swalat pou fer par zour? Kisannla pou kapav dir sa? Enn zanfan ki al maternel, li konn sa kiksoz la. Me kouma li posib, masjid res vid partou? Nou pa dir enn masjid, enn landrwa ki ena de trwa masjid, nou dir enn masjid ki vid kot ki ranpli, non. Sa se mansonz sa. Me realite, se masjid res vid, parski dimoun pa vinn fer swalat. Ou pa finn pran, ou pa respekte ou langazman anver Allah Azza wa Jal, eski ou pe atann ki Allah Rabbul Alamin li onor ou? Eski ou pe atann ki lezour Qiyama, Allah Azza wa Jal li lev ou parmi bann moumin? Eski ou pe atann ki lezour Qiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala lev ou parmi bann profet? Ouswa ou plas, seki merite, se parmi Qaroun, Firaoun, Haman e Ubay ibn Khalaf. Parski sa bann la se bann pli pir ki finn existe devan lizie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Donk, bann frer, bann ser ki ena iman, seli ki pa onor sa moman ki Allah Azza wa Jal finn mete lor so lavi, pou li debout devan li lor later, lezour Qiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala pou dezonor li, pou fer li lev parmi bann ki pli pir ki ena. Bann frer, bann ser ki ena iman, answit, touzour kan nou reflesi lor lezour Qiyama, lezour Qiyama, pena personn osi ki kapav dir ki nou pa finn tann konsernan sa zour la. Pena personn ki kapav dir ki, akoz lezour Qiyama, zot tou koz sa mawqif, sa moman ki nou ena pou fer fas avek Allah Azza wa Jal. E avan, e sa moman ki presed li la, ki vinn zis avan li la, se enn moman ki fasil. Nou tou nou konn bien. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan Koran, Allah Azza wa Jal, so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma finn dekrir sa bann moman la. Li sifi konn lexanp, kouma Allah Azza wa Jal dir, "وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد." Sa zour la, to pou trouv bann dimoun koumsi zot sou, me zot pa sou zot. Pa akoz, pa zot pa finn bwar zot, me telman ki pinision Allah li douloure, li dir, ki bann dimoun paret zot sou. Allah Azza wa Jal dir, "يوم يجعل الولدان شيبا." Zour ki bann nouvone pou ena seve blan. Kan li get lezour Qiyama, telman li trakase, telman li angwase, so seve vinn blan, pourtan li enn nouvone, li pena kont pou retourne. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir sa gran hadis la, ki lezour Qiyama, Allah Azza wa Jal pou lev bann dimoun ni, san okenn linz, pie ni, e pena nanye ki pe kouver zot latet. Aisha radiyallahu anha, li soke. Li dir, "O mesaze d'Allah, bann misie, bann madam ansam, bann misie, bann madam pou ansam?" Parski nou konn bien, si bann enn plas, ena bann dimoun ki ni, bien tigit, ek sertin serviter Allah Azza wa Jal finn pitie li, petet li pou vire, li pou ale pa pou get nanye. Me li dan tandans, natir dimoun, li obzerve. Me kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir sa kiksoz la, Aisha radiyallahu anha, li finn soke, li finn dir, "O mesaze d'Allah, bann misie e bann madam pou ansam?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "O Aisha, sa zour la telman ki li pou dir, pena okenn misie ki pou pran kont ki devan li enn madam ki ni, e pena okenn madam ki pou pran kont ki devan li enn misie ki ni." Parski sakenn pe preokipe avek so prop traka. Sa zour la, bann frer, bann ser ki ena iman, eski zis ou finn reflesi sa enn zourne la, sa enn zour la, ki kantite li ete opre d'Allah subhanahu wa ta'ala? Eski ou konn so dire? Nou dir enn zour, lezour Qiyama. Nou dir enn zour dan sa moman la. Si li dir 24 er tan parey kouma nou ena dan lazourne, nou ti kapav dir mo pou siport li. Me Allah Azza wa Jal, li finn dekrir li enn zour kom 50 000 an. Enn zour kom 50 000 an. Montre nou enn sel insan ki finn viv 50 000 an lor later. Enn zour, 50 000 an, avek tou so traka, avek tou so fraka, avek tou so langwas, avek tou so dirte, avek tou so bann moman ki difisil. Me pou sertin, Allah Azza wa Jal pou fer li pas fasil. Pou bann ki Allah Rabbul Alamin finn pitie zot. Pou bann ki Allah Azza wa Jal finn fer zot pitie, zot pe viv dan lobeisans Allah Rabbul Alamin. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis, "يوم القيامة على المؤمنين كقدر ما بين الظهر والعصر." Lezour Qiyama, lor bann ki ena iman, bann ki vreman ena iman, li pou parey kouma dire seki ena, letan seki ena ant Zohar avek Asar. Se sa mem pou bann la. Pou bann, sertin pe trouv 50 000 an dan difikilte, pe soufer. Me ena sertin ki Allah Azza wa Jal pou fer faver lor zot. Sa 50 000 an la, so enn zourne, li pou pas koumsi ant Zohar avek Asar. E la osi, sertin bann ulama, rahimahumullah, dan zot komanter, Li dir, si enn moumin, li pa ouver so lizie pou trouv linportans swalat dan sa deskripsion la ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li finn done konsernan le zour Qiyama, alor kan nou pou oblize vreman pou fer swalat? Ki Allah Azza wa Jalla li pardonn nou. Ki Allah Rabbul Alamin li pardonn nou bann neglizans konsernan swalat. E ki Allah Subhanahu wa Ta'ala fer nou ekrir nou parmi bann musallin ziska ki nou trouv nou kabar. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bann frer, bann ser ki ena iman, swalat lor later, e sink fwa swalat ki Allah Azza wa Jalla finn fer obligatwar. Se enn moman ki Allah Azza wa Jalla finn donn nou pou nou debout devan li lor sa dunya la. E Allah Azza wa Jalla finn onor sa ibadat la, enn dan dunya kan li dir, postir ki enn serviter li pli pre avek Allah Subhanahu wa Ta'ala, se kan li dan sizda. Sizda li trouv dan swalat. Enn moumin, kan li fer sizda, kan li pe fer swalat, li fer sizda, se sa mem postir ki li pli pre avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. E touzour avek sa mem relasion, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan li finn met dan swalat enn postir ki nou vinn pli pre avek li, kan li finn met dan swalat kom enn ibadat pou ena kominikasion avek Allah Azza wa Jalla, Allah Rabbul Alamin finn atas pli gran rekonpans ki enn abit dan Jannah kapav gagne le zour Qiyama, li finn atas li, li finn atas sa rekonpans la avek swalat. Bann frer, bann ser ki ena iman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, إنكم سترون ربكم يوم القيامة كما ترون هذا القمر. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, sertennman zot pou trouv zot Rab le zour Qiyama, parey kouma zot trouv sa lalinn la. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, لا تضامون في رؤيته. Pena personn ki bizin pouse lager pou ki li get lalinn. Lalinn, kan li lao, diferaman avek seki insan finn fer. Kan insan li anvi get enn dimoun ki dan mem, ki avek li, li bizin lev latet gete. Bizin fer zefor, si ena boukou dimoun bizin avanse. Me si nou pran tou popilasion lemond, nou met dan enn plas, nou dir li get lalinn, pena personn pou bizin pous so kamarad, parski li kler, lalinn li vizib, li fasil pou trouve. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe konpar sa de la. Li dir, zot pou trouv zot Rab le zour Qiyama, afin ki nou gagn enn lide kouma nou pou trouv Allah Subhanahu wa Ta'ala, li dir, parey kouma zot pe trouv sa lalinn la, pena personn pe bizin lager pou trouv li. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. Si li posib, si li posib isi, se dan listil lalang arab. An dot mo, pe dir nou fer enn fason, fer enn demars ki pa finn ena okenn obstak ant zot e swalat ki vinn avan ki soley leve, e swalat ki vinn avan ki soley kouse. Swalat ki vinn avan ki soley kouse, فافعلوا, ki zot fer li. Sa de swalat la, bann frer, bann ser ki ena iman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn atas li avek trouv Allah Subhanahu wa Ta'ala. E eski ou konn trouv Allah Azza wa Jalla ki ete sa? Rabbul Alamin li dir, للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Bann ki finn fer bann bon travay, bann bienfezans, le zour Qiyama zot pou gagn husna. Husna, se Jannah. وزيادة, e ziyada se anplis avek Jannah. Sa anplis la, li kler dan hadis, se trouv ki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbul Alamin li dir, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Sa zour la, bann abitan Jannah, zot figir pou eklere. Kifer? Parski zot pe trouv zot Rab. Kan Allah Azza wa Jal, li fini met bann dimoun dan Jannah, li dir avek bann abitan Jannah, eski zot satisfe? Eski zot finn gagn seki finn promet zot? Tou bann abitan Jannah pou dir, "Wi, sannla pa satisfe avek Jannah." Allah Rabbul Alamin pou dir, "Eski zot oule ankor? Zot oule ki mo ogmant dan zot faver?" Bann abitan Jannah pou dir, "Oh Allah, eski to pa finn fini ekler nou figir? Eski to pa finn fini rekonpans nou? Eski to pa finn fini donn nou pli meyer rekonpans? Ki nou pou bizin ankor?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah Rabbul Alamin pran levwal seki ena ant li e bann abitan Jannah. E li dir, "Pa pou ena okenn faver ki pou pli zoli ki sa faver ki Allah Rabbul Alamin finn akord avek bann abitan Jannah, pou ki zot trouv figir de zot Rab." Ki Allah Azza wa Jalla inklir nou parmi ladan. Bann abitan Jannah, bann frer, bann ser ki ena iman, pou bliye tou faver ki zot finn gagne, pou bliye tou bienfe ki zot ena, kan zot trouv figir Allah Subhanahu wa Ta'ala. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn nou sa pas la, sa viza la, pou ki nou trouv Allah Subhanahu wa Ta'ala, pe donn nou sa tiket la. Li dir nou fer enn fason ki nou pa rat swalat avan soley leve, swalatul fajr, e kan soley pe al kouse, swalatul maghrib. Fer enn demars ki nou pa rat sa swalat la. E kan nou reflesi lor sa bann swalat la, nou trouve ki ena boukou obstak. Parmi, nou finn panse ki nou somey, li boukou pli inportan ki trouv figir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parski swalatul fajr li atase avek trouv figir Allah Azza wa Jal. Koumsi nou dir avek Allah Azza wa Jal, mo pa interese kouma twa. Mo pa interese gagn sa gran faver la. Lakoz samem ki mo pa fer swalatul fajr, mo dormi. Swalat maghrib, mo ena seri pou gete, mo ena foutbol pou gete, mo finn fatige dan mo travay, mo ena biznes pou okipe, samem moman ki gagn pli boukou klian, lakoz sa mo pa pou fer li. Wi, tousala se koumsi nou dir, "Oh Allah Azza wa Jal, mo pa pe bizin sa bann gran faver seki to finn ekrir la." Donk, bann frer, bann ser ki ena iman, sa se enn tipe pou azordi konsernan nou relasion swalat. Sa moman ki Allah Azza wa Jal finn donn nou pou nou debout devan li dan dunya, e kouma lezour Qiyama, kan nou pou debout devan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa moman la, swa li vinn enn moman ki nou profite avek li, ouswa li vinn enn moman ki vreman nou pou regrete. Donk, bann frer, bann ser ki ena iman, nou termine par dir, e avek enn refleksion osi. E sakenn poz li kestion. Ou pa dan tribinal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ou pa pe debout devan Allah Azza wa Jal pou reponn la. Me imazinn kan ou finn termine, ou finn ale, malakul mawt finn pran ou. E ou ena pou fer fas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisannla parmi ou, parmi nou, pou vinn dir ki nou ena enn exkiz genuine pou lekel ki swalat Asr nou pa finn fer azordi, pou lekel swalat Fajr nou dormi nou pa finn fer azordi, pou lekel swalat Isha nou pa finn fer azordi, pou lekel dan enn semenn pou pran vandredi Jumma, ziska lot vandredi Jumma nou pa pou fer okenn swalat? Kisannla ki kapav dir mo repons li la? Kan Allah Azza wa Jal pou demann mwa, mo pou donn li repons e mo pou sape mwa. Bann frer, bann ser ki ena iman, si ou trouv ou repons li pozitif, ki ou ena sa argiman la, ki ou finn prepar ou bien, ou pou kapav fer fas Allah Subhanahu wa Ta'ala, nou dir ou remersie Allah Subhanahu wa Ta'ala e fer so lwanz, parski ou finn gagn kiksoz inposib. Par kont, selwi ki li pena okenn repons, li trouv li ki li ena zis regre. E sa se ka de sakenn parmi nou. Sa se ka de sakenn parmi nou, ki nou zis regrete kan nou pa finn fer enn swalat, ki nou zis regrete kan nou ena neglizans dan swalat. Ki nou finn prepare pou fer fas Allah Azza wa Jal? Eski, bann frer, bann ser ki ena iman, nou pe atann sa zour la vini pou nou regrete? Ouswa nou dir, les mo fer zefor? Kan nou tann azan Asr, nou tande, ou pa tande, pena personn ki azordi pa konn ler swalat. Ki fer ou pa dir zis pou zordi, pran langazman pou zordi? Ou dir zordi, Asr, Maghrib, Isha e demin Fajr, zis pou fer enn zefor, mo fer li. Zis pou momem mo kapav prouve ki kantite difikilte ena pou fer kat swalat ki pe vini la. Ki kantite obstak ki ena. E anmemtan ou fer ou kont tanto, ki kantite ou finn perdi dan biznes. Anmemtan ou fer ou kont konsernan somey, ki kantite somey ou finn perdi par zour, kan ou finn fer Isha, ou finn fer Fajr. Anmemtan poz ou kestion la ou seri pou gete, ki kantite senn koumsa ou kapav rate, ki koumsi loksizenn pa inportan konsernan ou seri. Poz oumem tou sa kestion la. Sakenn li kone ki kiksoz ki vinn kom enn obstak pou li, ki anpes li fer swalat. Ena lakoz so fim, lakoz so seri, so biznes, so somey, ouswa li kontan al gym, ouswa li kontan al zwe foutbol, ouswa li kontan fer tel tel kiksoz. Pou zordi, nou dir nou fer enn sakrifis. Pou zordi, nou dir zis pou zordi, fer enn sakrifis. Fer enn sakrifis, koumadir zordi, nou donn swalat priorite. Nou kone li pa priorite dan nou lavi. Me pou zordi, nou dir, les swalat vinn priorite. E demin nou poz nou kestion apre Rajab, ki kantite mo finn perdi dan mo lavi? Ki kantite sa moman ki dokter finn dir mwa fer atansion, ki ou tit pe bouze? Atansion ki kolesterol for. Mwa, ou dir, malgre pou al galoupe. Atansion, mo mor demin la. Dokter finn fini prevenir mwa. Zis pous galoupe la pou apre Maghrib. E fer ou tes, gete ki kantite ki ou tit finn debouse. Eski kan ti pou galoupe avan Maghrib, ti pou debous plis ouswa apre plis? E fer osi enn kont, ki kantite kan ou pe galoupe ler swalat, li pe repous ou lamor plis. Ya parski ou pe galoupe avan swalat, ou ti pou viv 50 an. Kan ou pe galoupe apre swalat, koumsi ou pou viv zis 40 an. Ou konn bien tousala se pretex ki shaytan inn met dan ou latet. Tousala se bann obstak. Pena personn ki finn sape bann kiksoz parey. Se zis bann preokipasion ki shaytan li finn mete, finn fer ou krwar ki ou perdan ladan. Anlev obstak, ou pou trouv ibadat Allah Azza wa Jal fasil. Bann frer, bann ser ki ena iman, answit swalat, touzour kan nou koz li, se sa enn pli gran ibadat ki Allah Azza wa Jal finn mete pou prouv soumision a Allah, pou prouv ki ou ena iman dan Allah Azza wa Jal, pou prouve ki ou kontan Allah Subhanahu wa Ta'ala, e pou prouve ki ou pa kontan kouf, e ou pa kontan bann kafir. Eski bann kafir fer swalat? Eski bann kafir sak fwa par zour fer swalat? Me par kont, kan nou koz roza, kafir dir ou mo fer karem mwa. Kan ou koz haj, kafir dir ou mo fer pelerinaz mwa. Kan ou koz zakat, kafir dir ou mo donn charite mwa osi. Me swalat, li pa pou fer. Swalat, li pa pou kapav fer, parski sa, li vinn montre ki li ena iman dan Allah Azza wa Jal. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ankor li finn dir, kan li finn koz swalat, ladiferans seki ena ant nou avek bann kafir, se swalat. E li dir, selwi ki pa fer swalat, li finn fer kouf, li vinn enn kafir. Li vinn enn kafir. Ou pa vinn enn moukmin kan ou pe debout lor sime ou pe manifeste. Ou pa vinn enn moukmin kan ou bril paviyon Izrael. Ou pa vinn enn moukmin kan ou pe bril paviyon franse, angle. Ou pa vinn enn moukmin kan ou debout lor lari ou fer Allahu Akbar. Ou vinn enn moukmin kan ou debout dan swalat ou dir Allahu Akbar, lor sak postir ki ou bouze. Sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pran sa kont, pran sa ibadat la kont, kan lezour Qiyama Allah Azza wa Jal, ou poz ou kestion konsernan sa, e si ou finn pase problem fas a Rabbul Alamin, ou pou pase partou, e si ou finn fel, se pena okenn itilite, kouma nou dir, ou roza pa pou ena okenn valer devan Allah, ou zakat pa pou ena okenn valer devan Allah, ou haj pa pou ena okenn valer devan Allah. Alor, protez sa swalat la, afin ki lezour Qiyama Allah Azza wa Jal li protez ou. Ki Allah Rabbul Alamin li pardonn nou, e li fer nou vinn parmi bann ki donn swalat so drwa ki li merite. Pa fer li an jamaat, nou pa fer swalat obligatwar an jamaat. Pa fer li kouma bizin. Dapre sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa onor sa swalat la, pa aprann kouma fer li. E osi, pa fer li dan ler ki Allah Azza wa Jal finn ekrir. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.